Hei atu zan kan fale kan hruaimi hna cu ṭha tuk. Ma tete hin a hlan tein rak thawk usih law bu dang le bu dang ti zong a um parang la lo. Kan i bu le bang cu kan huam kan huam lei ti lo le kanmah tu dakaw fek tein dir usih kei le bang cu kan a pup pawn bet ka sa cang. Bet ka atu te zong a bet ka sa ko. Mah bantuk hla maw van nuam e tim dak a bet a rem do lo le mah hmanh kha ka sak ko bet in. Kanmah tu hna hi vei lei kan um cang. He ta vei ah kan kan lam len ti lo. Nanmah tu hi nan lam len he nan tlim tuk. Khi ka hmun ah phak zong ah mah ta khan an au a hlawh bak a ving bak nan a ving le kan fale mino hna an ving tuk hin cun hlawh lo hin um khawh si lo. Kanmah hna kan hlok ti lo. Kan pastor pa zong an hong la le kan pastor pa te hna kan nih le maw nanmah nak kan zual duh cang dakaw hlan lio nanmah cu ca cun Khrih nih a lamkaltu ah a kan chiah. Hei ti khi mah khi no kanmah le lam cu kan um cang cu nanmah le lam he nan au. Hlan lio cabuai kan thong mi vialte kha tu kan thong ti lo. A kan ngor cang ma kan huam ti lo ma kan thiam ti lo ma kan rak si sat huaha lo liam si ve hna. Nanmah le lam tu ma te nan hlok cang le nan hla vialte ai khat ti fawn. Tuzan i kan fale kan hruaimi nak ka zum he aw chuak ti nak kha pha tein ka tuapi le kai ziak lo le a ning tein chuak kei ti keimah le lam aw Satan chuak timi ka le hin an ti le ti ve lo le tha lo tuzan ka cho le le pa ti ve lo le an chat te ma tu kha ka ngei la tu cang ka le tu ni malai pa pi chuak hei ti ka le hei ti chuak hei ti le a chei ka chei ti lo ai a ling te le ko cang he a hmasa mi hmanung la la hmanung mi hmasa la ka ge he chia tuk tu dan ka pum ka ge he chia a ter te matin sile pei vun te cun kan nuam ti ko hnga cu mati si hua lo caan pei lungthin va vei le thuang bo phun le ningcang lo phun le hau bo phun kan la le kan si cu mo ka thin Jesu yo ti khi kan ma hi thuye ci mo ka thin Jesu yo.